Athiani FM, tũendee na nĩma yĩ kĩtumi nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi. Kĩla mũthenya, kĩla ĩvinda mwĩthukĩĩsya nĩkwĩaa kana tũĩme nĩma yĩ kĩtumi, nĩma ya kũũtethya, nĩma ĩtonya kũkĩlya mwĩthukĩĩsya na ũkwata ũkwati na kũkĩlya ũkwati waku. Kĩlungu kĩĩ ũmanyĩwa na kwenda kwaku nĩ Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna mũtaalamu, na nĩenda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũneenee maũndũ meũkũny'a nĩma ya ĩnyamũ yĩtawa watermelon. Karibu sana mĩtambonĩ ya Athiani. Asante sana bwana. Kwa kĩnya mwĩthukĩĩsya na imũtavye nĩw'o. Mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM, ũla wĩ mĩtambonĩ ũmũnthĩ ũsu nĩ Felix Kioko, mũtaalamu wa maũndũ ma mũũndanĩ. Yes. Asante. Ũndũ nĩnatavya mwĩthukĩĩsya nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea maũndũ ma kũĩma watermelon. Yes. Yĩla ĩtunda wĩthĩaa kwanza yĩ nene vyũ. Tikitiki maji. Yĩtawa itikitiki. Yes. Yĩ itikitiki. Yĩ mawata. Yĩ mawata, watermelon. Okay. Kwa twambĩlĩlye. Yes. Watermelon, ona ndika brief introduction ya watermelon. Yes. Watermelon nĩ ĩtunda yĩmwe katika matunda ala demand yayo yĩkalaa yambatĩte ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Ĩĩ. Ũndũ wa kwĩthĩa watermelon yĩna nutrition values mbingĩ. Ĩĩ. Ũndũ wa kwĩtha mũndũ wĩna thĩna wa nthakame, ĩĩ, nĩwaĩle nĩ ũconsume watermelon. Ĩĩ. Mũndũ dehydrated, ũkwĩw'a ena thĩna wa wa kũng'ala. Wa kũng'ala. Watermelon nĩ mbaĩlu nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ ya rectify mathĩna meva? Asu. Mathĩna ta asu. Yes. Tũtĩsoma ũndũ twaĩle nĩ kũĩma watermelon. Watermelon, kĩndũ kya mbee nĩ mũmea wĩkalaa ĩvinda ĩkuvĩ mũũndanĩ. Ĩĩ. Watermelon kuma wavanda yaĩle ũkua myei ĩlĩ na nusu kũvika myei ĩtatũ. Yayo yaselewa mũno. Kwoou nĩ kũmaanisha kana watermelon wamina ũmĩvanda, kĩndũ kya mbee nĩwaĩle nĩ kũmanya kana ĩsu nĩ heavy feeder. Nũndũ yĩana kwa mĩtũkĩ. Yenda yĩane kwa mĩtũkĩ yĩũnenge maũsyao, ĩĩ, instantly. Kwoou kĩndũ kya mbee, ũyĩma watermelon, yeah, nĩwaĩle amba ũmanya kana nutrition nĩ very key, yeah, kwa watermelon. Ĩvandawa kyaũ? Ĩvandawa mbeũ, ĩvandawa kĩ watermelon? Yes. Watermelon nũtonya ũvanda mbeũ, ĩĩ, na nũtonya kũa already raised seedlings, ĩĩ, ũkathi transplant katika main field. Ĩĩ. Lakini nyie nĩ advice ya mũno mũĩmi akavanda mbeũ direct, ĩĩ, to the field. Yes. Nĩ nzĩa ta syĩkũ ila mũĩmi waĩle, sorry. Nĩ nzĩa ta syĩkũ ila mũĩmi waĩle kũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩ weethĩwa na ũĩmi mwaĩlu na successful wa watermelon? Asante sana. Watermelon wĩ mũtĩ, wĩ mũmea ũkua ĩvinda ĩkuvĩ mũũndanĩ. Yes. Nĩwendaa kĩndũ kya mbee ũkamba ĩka ĩla yĩtawa thorough land preparation. Yes. Mũũnda waku nĩwaĩle nĩ kũkĩlya nesa makũmbũ ũkesĩa ĩthĩa mũũnda waku nĩwenda wĩ loosened. Yeah. Ũndũ wa kwĩthĩa nĩ kenda ũfacilitate mĩi. Wamina ũvanda mbeũ yaku ya melon, wĩsĩ ĩthĩa mwai uma ĩmwe ũsembete, ĩĩ, ũsembete, ũteũkomana na ĩla hard pan. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩwaĩle ũkĩlya mũũnda waku, ĩĩ, ũsyoke ĩndĩ ũteme ila tũsyĩtaa furrows kana basins, ĩĩ, sya ũvanda. Then ndwavika vau, pena ĩla spacing, yeah, recommended ya watermelon. Yeah. Spacing, ĩtina yĩmwe kũthi ĩla yĩngĩ nĩwaĩle ĩkĩa 30 centimeters. 30 centimeters kuma, yeah, ĩtina yĩmwe kũthi ĩla yĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa? Yes. Aya, kuma furrow ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ, ĩĩ, nĩwaĩle ĩkĩa 3 meters. Na nĩ 3 meters nĩkĩ? Ũndũ wa kwĩtha melon yĩthaa na characteristic ya ũtamba. Yes. Nĩ ĩtambaa. Kwoou wekĩa spacing ya 7 meter, ya 3 meters, I mean, 3 meters, nĩ kenda wĩsĩ ĩthĩa nĩyekara. Nĩyethĩwa na space ya kũtamba. Yes. Yes. Kwoou spacing ya melon nĩ 30 centimeters by 3 meters. Sawa sawa? Yes. Na yu wamina ũvanda watermelon vaa, ĩkuaa ta ĩvinda yĩana ata yambĩĩe ũsyaa, na nĩ variety syĩkũ ila syĩthaa itonya kwĩka nesa nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkambanĩ? Ve na mbeũ na maybe mũĩmi ũtonya kwĩtha aĩle ũtũmĩe nũũ nĩ kenda ũkethĩa nĩwakwata ũseo ũla waĩlĩte na ĩkwĩka nesa Ũkambanĩ, ĩlembeta yitũ ya Ũkambanĩ. Ve mbeũ na ila mũĩmi waĩle ũvanda? Yes. Yu watermelon ĩkuaa mwai ũmwe ndwambĩĩa kwona ndalili sya malaa mũũndanĩ waku. Ti sawa sawa? Na nĩ kenda, melon yĩthĩaa na mbeũ tofauti. Ĩĩ. Yĩthĩaa na mbeũ tofauti. Nĩw'o wĩsaa ĩthĩa pena local varieties, ĩĩ, na hybrids, yes, F1 generations. Kwoou mũĩmi wa melon ũla ũkũĩma commercially, ĩĩ, kilimo biashara, ĩĩ, nĩ kũadvise ya ũkavanda F1, hybrid, generation, hybrids. Ĩĩ. Na nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ soko, nĩvo ve Sukari F1, nĩvo ve Jubilee, Yes, nĩvo ve ivulanganĩtwe vu mbingĩ. Mbingĩ mũno. Lakini mũno mũno kũya Ũkamba kwitũ wa Makueni tũkothaa ũvanda Jubilee na Sukari F1. Nĩ mbeũ ĩmwe katika ila ifetchĩaa a lot of market demand. Yeah. Na nthĩnĩ wa ũĩmi wa watermelon, Bwana Felix, yeah, nĩ ta challenges syĩkũ ila mũĩmi ũtonya ũkomana nasyo na ũtonya kũsyovercome ata? Yeah. Katika challenges ila mũĩmi wa melon ũtonya ũkomana nasyo, kĩndũ kya mbee nĩ undersize katika melon. Melon ĩtesawa na kĩlo. Ĩĩ. Na nĩwaĩle nĩ kũensure kana nĩwaĩma melon ĩkuma kĩlo mbingĩ. Ĩĩ. Melon ĩyuma kĩlo mbingĩ no nginya wĩse ĩthĩa nĩ ĩtunda ĩnene. Ĩĩ. Na waĩle kũsiĩa challenge kĩĩ kya undersize nakyo. Feeding. Undersize nĩ lo kwanza ke kanini. Yes, ke kanini. Yes. Feeding, ĩsu nĩyo bottom line ya melon. Ĩĩ. Kwoou nĩwaĩle nĩ kũatĩanĩsya fertilizers nesa. Ĩĩ. Pe planting fertilizer. Wĩvanda mbeũ yaku ya melon, nũvandanĩasya na fertilizer wĩna high phosphorus, ĩĩ, ta DAP. DAP nĩyo tũrecommendea mũĩmi wa melon akavandanĩsya mbeũ, ĩĩ, nayo. Sawa sawa. Melon yamina ũmea. Ĩĩ. 2 weeks yamina ũmea ũu. Ĩĩ. Nĩ top dressing. Yes. Top dressing na fertilizer wĩtawa 23-23-0. Yeah. 23-23-0. Yeah, 23-23-0. Isu nĩ NPK. Naasya 23-23-0 nũndũ wa kwĩthĩa yĩna component sya nitrogen na phosphorus. Kamũmea bado no kaini, nĩkenda root development. Yes. Nĩkenda vegetative, nĩkenda nitrogen nũndũ wa vegetative growth. Yeah. So, isu nĩ nzeo, nĩkenda wĩthĩa mũmea waku nĩweana nesa. Aya, kĩla kĩngĩ tũendete wambĩĩa kwona ndalili sya malaa, nũndũ nasya ndalili sya malaa syambĩĩa kwoneka mwei ũithela. Twasya mwei wĩthela nĩw'o yambĩĩa kumya malaa. Kũu nĩ 2 weeks. Yeah. Nĩ 2 weeks after first top dressing, yes, ya NPK. So, vau nĩvo wĩkĩaa fertilizer tũwĩtaa 777. NPK 777 nĩ, na wĩmĩ blend, wĩ mix na fertilizer ũngĩ wĩtawa Yara. Yeah. Yara Winner, Yara Winner. Ya, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwa ensure matunda maku nĩmauma me manene, mevuvĩa mĩtũkĩ. Aya nĩ kũtetheesya malaa wĩse ĩthĩa maikwĩtĩka, kwĩna thĩna wa flower abortion. Wĩse ĩthĩa watetheesya kyo, matunda maku maiketĩke. Ya. Challenge kĩla kĩngĩ mũĩmi wa melon ũkomanaa nakyo nĩ challenge kya mowau. Ũwau ũmwe sugu wĩvo, mosaic virus. Melon mosaic virus. Ĩĩ. Ũũ wĩthĩaa mũĩmi wa melon nũtonya ona melon yake yĩanĩte, na yambĩĩa ũ develop yellowish. Ĩĩ. Matũ mayambĩĩa ĩkala yellow, na, yeah, kuma mathĩna nĩmo. Yes. Ĩsu nĩ melon mosaic virus. Yeah. Na yĩtawa nĩ sucking pest. Transmitiawa nĩ sucking pest ta kĩna white flies, kĩna aphids, kĩna red spider mites. Nĩ kenda ũ control thĩna ũsu wa yellow mosaic virus. Yes. Nĩwaĩle nĩ kũensure kana nĩwaminana na mĩdudu yonthe ĩla ĩkusasya kĩw'ũ mũmeanĩ kwaku. Nũndũ yamina ũkusya kuma kwa mũmea ũmwe affected, yeah, yĩendaa ĩka transmit mũmeanĩ ũngĩ. Na thĩna ũsu wĩsambaa. Melon ĩnakwatwa nĩ yellow mosaic virus, ĩtonya kũnenga ngetha yaĩlĩte. Na actually ĩtonya kũnenga ona any single fruit. Ĩĩ. Kwoou yellow mosaic virus nĩwaĩle ũsianĩa nayo. Kĩla kĩngĩ red spider mites. Red spider mites nĩ ila ndaa ndune. Ila ndaa ndune nikothaa ũkwata matũ ma melon kũu ungu ũkesya ĩthĩa nĩsyaviva kĩw'ũ, sikaviva kĩw'ũ, sikaviva kĩw'ũ, yeah, sikaviva kĩw'ũ. Melon yaku ĩkambĩĩa ĩkala yellow. Ĩĩ. Ũtonya ĩthĩa melon yaku ndĩna yellow mosaic virus, lakini yĩna yellow. Na nĩwĩkĩte fertilizer wa nitrogen, ĩĩ, ũla ũboostia chlorophyll. Ĩĩ. Nũndũ wa green coloring matter. Okay, lakini wĩse ĩthĩa ve ona yellow persisting color. Kwoou mũĩmi nĩwaĩle enda wĩ keen na scouting ya mũũnda waku. Ũkethĩa vena presence ya sucking pest. Ĩĩ. Vena presence ya mealybug. Vena presence ya white flies. Vena presence ya red spider mites. Aya, nĩwĩkĩte melon yaku mbolea nesa. Yeah. Yes, those are the critical factors which you should consider. Kĩla kĩngĩ kĩsumbũaa mũĩmi mũno, ĩĩ, ĩvinda ya flowering. Ĩĩ. Ĩvinda yambĩĩa, melon yaku yambĩĩa flower. Ĩĩ. Ve kalũlĩ tũketaa fruit fly, ĩĩ, melon fruit fly. Kethaa ke kathũku mũno. Ĩĩ. Na mũĩmi, tũtenaendeea, nenda ũmanye kana melon nĩ kenda yũnenge mbesa. Ĩla ya mbee, ya kelĩ na ya katatũ, nĩmo methaa me malaa ma mbesa. Ĩĩ. Yu wamina kũũkĩa yĩu, wĩthaa wachoma kilimo kyaku kya mbesa. Ĩĩ. Kwoou, ĩvinda yonthe wamina kwona dalili ya malaa, ĩĩ, ambĩĩa ũkũna ndawa. Ambĩĩa ũkũna ndawa ila ũũtewe nĩ maovisaa ma nĩma. Ĩĩ, wa ũsianĩe na fruit fly. Yes. Fruit fly. Melon fruit fly. Ĩla ĩtonyangaa tũtunda tũthee maji. Ĩĩ. Tũkoa. Yeah. Na nĩwamina kũĩma, nĩwaĩma nĩyoka nĩyekela, nĩyasyaa, na melon ũmanyaa ata kana nĩyavikĩĩa kũharvestiwa, kana ĩvinda ya kũiharvest, okay, kũketha nĩyavika? Bwana Jarvis, yeah, melon yamina kũkoma, nĩvĩndũaa langi, nĩvethaa na color changes. Wona yambĩĩa kuma green, ĩkambĩĩa kwĩkala ũu, ĩkambĩĩa ĩkala ka yellowish. Aya, kĩla kĩngĩ, ve na ila signs. Nũtonya ũkũnanga na moko ũkethukĩĩsya kana nĩkwamba. Nũndũ yambaa melon yĩ mbiku. Melon yĩ mbiku ve ũndũ yumasya wasya wĩilye. Ũkethĩa yaĩle kumya kawasya ta kekwama ti. Ti, ti, ti. Na nũtonya ũkũna. Ĩĩ. Ĩkavalĩka. Ĩĩ. Ũkũnaa o mbola. Ĩĩ. Yes. Yeah. Kĩla kĩngĩ kĩtonya, indication, maturity indices. Yes. Kĩngĩ nĩ matunda maku ma melon. Ĩĩ. Nũtonya kwona i vines syambĩĩa kũũma, ĩtunda yanenevie. Ĩĩ. Yanenevie. Ĩĩ. Kwĩna dalili ya mawau, kwĩna dalili ya mĩnyũũ. Ĩĩ. Maturity indices nĩ katika one of the maturity indices, kũũmanga, kũũma kwa vines. Yeah. Na nĩ mavinda maingĩ nũkwete kũka ũkona mũĩmi nĩwaketha ĩtunda yĩkwĩtwa watermelon. Na ayĩketha ũkwĩthĩa maybe, wasisya nthĩnĩ wa market, nĩ yingĩ ki. Ve ũndũ mũĩmi ũtonya kũyĩia, ũkethĩa nĩwetela soko woka nesa, na maybe ve ũndũ ũtonya ũyĩketha ũkakwata wasyo, na mũĩmi atonya kwĩka ata nĩ kenda ũkethĩa ila syĩtwa post harvest practices ila ũkwĩka sina mũtuma atonya ũkwata wasyo nthĩnĩ wa ũĩmi wa watermelon? Yeah. Bwana Jarvis, kĩla ndonya kũadvise mũĩmi wa melon. Yes. Mũĩmi wa melon nĩ one of the risk takers. Mũĩmi wa melon endaa e mũndũ ũmwe katika ala tũmetaa risk takers. Yes. Na nĩngĩ twasya risk takers nĩmo mathuaa. Ĩĩ. Ndũkathua ũte risk taker. Ĩĩ. Kwoou mũĩmi wa melon, melon yĩendaa na season. Ĩĩ. Yĩendaa na season. Na nũndũ no ĩva melon ũkaendea season yĩ nthĩ. Ndũkapange nũkũhold melon yaku. Tana thooa wĩva? Thooa ũsu. Nũndũ melon wamina kũharvest, ndũtonya ũmĩstore. Ti ũndũ ũmwe na ĩlenge. Melon wamina ũstore. Ĩĩ. Wamina ũketha ndwĩsa ũstore. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, mũĩmi wa melon, ĩkala yĩtawa continuous production. Ĩĩ. Waumya melon, onetha wata silingi 15. Panda ĩngĩ. Panda ĩngĩ. Wĩsaa ĩthĩa nĩwamĩtie, wĩsaa ĩthĩa nĩwa counter challenges sya market. Nũndũ ethĩwa ũmũnthĩ nĩwata melon yaku na thooa wĩ nthĩ. Ĩĩ. Wĩthaa wĩ guaranteed kana next season nũũta nesa. Na nũ cut cost syonthe ila wĩthaa waekia, wainikaie vaa ĩtina. Yeah. Lakini nĩ vinya mũno mũĩmi wa melon kũĩma akokĩla vathei. Provided that agronomic practices ila naelesya vaa, yeah, nĩwaambĩa. Nĩwaatĩĩa. Yes. Asandi. Mwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi kĩtumi mĩtambonĩ ya Athiani FM, twĩ nake Felix, ũla mwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ nĩwe mũtaalamu witũ mĩtambonĩ ya Athiani FM, na tũendee na ũkwĩa kĩla wĩna ĩkũlyo tũkũlye nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, twĩ live nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Athiani FM hyphen Wasa Witũ Vinya Witũ, na bado namba yitũ ya WhatsApp nĩ 0742472492. Na mwĩthukĩĩsya ĩndĩ watũatĩĩa nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, nũkwona ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ĩndĩ ve na maũndũ maingĩ vyũ ala tũendee na kũnengelya vu mĩtambonĩ ya Athiani FM, maũndũ meũkonya ũĩmi ũũ wa wĩ kĩtumi. Na kwĩ namba ya WhatsApp nĩ 0742472264, 0742472264. Mwĩthukĩĩsya na itũatĩĩa nthĩnĩ wa ũkũta witũ wa Facebook, ũla nĩ Athiani FM hyphen Wasa Witũ Vinya Witũ. Bwana Felix, Yes. Ũtũendee na ũsomethya mũĩmi maũndũ aa meũkonya nĩma ĩno ya watermelon. Watermelon. Ve mũĩmi wĩ vandũ ũtonya kwĩthukĩĩsya akew'a kĩlungu kĩĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi kĩendee na ũmũathima, yeah, na ayendeew'a mũno nthĩnĩ wa kũĩma nĩma ĩno ya watermelon. Yeah. What are some of the mistakes? Nĩ ta maũndũ ta mekũ ala mwĩthukĩĩsya na mũĩmi ũtonya kwĩka na akavĩtany'a, na mũno kwa ũla nĩ kwambĩĩa nĩma ĩno kana kwambĩĩa kũĩma nĩma ĩno ya watermelon? What are some of the mistakes ila mũndũ ũtonya kwĩka na ikamũkosti? Yeah. Yu, o tondũ naweta, watermelon farming, yeah, nĩ one of the risking farming enterprises. So, mũĩmi wa melon, mwĩthukĩĩsya, ethĩwa nĩwĩsa ũvika vandũ wĩse nthĩa nĩwamũa kũĩma melon. Yes. Nenda wĩse nthĩa nĩwaatĩĩa kĩla naelesya vaa. Ketha nĩ mũũnda waku wamũa ũvanda melon, make sure nĩwokĩlya mũũnda waku nesa. Ĩĩ. Nũndũ ĩla ũvanda melon yaku katika mũũnda ũtemũkĩlye, ĩĩ, wĩna ĩla hard pan. Melon yaku ndĩtonya kwĩka nesa. Ĩĩ. Na melon, input sya melon syĩthĩawa na mbesa mbingĩ, nũtonya ĩthĩa mũkebe wa mbeũ ũtonya kũwa 10,000 na kĩndũ. Ĩĩ. Na yu nĩngĩ ũtonya ĩthĩa, Ndikwona ũndũ mũĩmi ũtonya ũfurahishwa nĩ kũua mbeũ ya 10,000 ya kĩndũ, yes, na ndavandaa na ndemauma kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou operations ii, soil aeration, kũkĩlya mũũnda waku nesa, kũkĩlya mũũnda waku nesa. Kĩla kĩngĩ, nenga mũmea waku nutrition nesa. Ũsyoke ĩngĩ ũcontrol kĩu ũkĩta fruit fly. Ĩĩ. Fruit fly. Na ĩndĩ mĩdudu ĩla ĩngĩ yonthe. Yeah. Aĩ mũĩmi wamina kwĩka ũu. Ĩsu noyo mĩteko ĩla ĩtonya ũtuma ũta Ve vandũ maybe watermelon ĩtambaĩka Ũkambanĩ witũ. And what are the weather conditions ila, nĩ area ta syĩkũ, watermelon yendaa area syĩkũ, na nũkwete kũka ũkona kũndũ kũmwe kwĩna sua yingĩ, kũngĩ nĩ kũthithu vyũ. Etha kwĩna sua yingĩ, mũndũ waumĩte watermelon atonya kwĩtha aile kwĩka ata? Watermelon nĩyendete vandũ vavyũ, na vandũ vena kĩw'ũ. Ĩĩ. Nĩyendete ũvyũvu mwingĩ na nĩyendete kĩw'ũ. Ĩĩ. Yeah. Kwoou mũĩmi wa melon, mũĩmi ũkwenda kũĩma melon na wĩ kũndũ kũvyũ vyũ, ĩĩ, wĩ kũndũ kũseo kwa ũvanda melon. Kĩla waĩle kwĩka mũĩmi nĩ kũmantha kĩw'ũ sufficient, ĩĩ, supply of water. Nũndũ wa kwĩthĩa melon naisye nĩ heavy feeder. Na wa feed mũtĩ waku, melon yaku na mbolea, mbolea yĩakambanĩawa nĩ kĩw'ũ. Nĩ kenda nutrients isu siabsorbiwe nĩ mũmea, no nginya wĩkĩe kĩw'ũ. Kwoou mũĩmi wĩ kũndũ kwĩna sua na nũenda ũvanda melon, amba ũmantha kĩw'ũ kĩseo. Watermelon ya harvest once. Ya harvest once. Yu ĩla main harvest yĩthĩaa yĩ ĩla ĩtunda yĩ ya mbee, ya kelĩ na ya katatũ ĩla ngũweta. Ĩsu nĩyo yĩthĩaa kĩ kĩlo kya mbee, nakyo kĩthĩaa nĩkyo kĩdetermineaa kana melon yaku nĩ profitable. Ila ingĩ no ila syũkaa, ila syĩwa njaza njaza. Tũbox tũwa tũkanjazwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Tũiminĩa Bwana Felix, ndĩsĩ nĩ ũtũmane wĩkũ ũtonya kwĩtha wĩ naw'o kwa mũndũ wa mũika, maybe mũndũ nĩkwenda venture nthĩnĩ wa ũĩmi wa watermelon, yes, na kwa ene nthĩ na aĩmi maitũ maĩlĩmĩte nĩ Ũkambanĩ kũkony'a nĩma ĩno ya watermelon. Yes. Mwana youth wĩ vau, ũkwĩw'a ũemeewe nĩ maisha nũndũ wa kwĩthĩa nthĩ ĩno tũĩ nĩ nthĩ ĩte na mawĩa. Nĩ ma graduates mekw'o, nĩtũsomete, lakini mawĩa maikw'o. Ĩĩ. Nĩ adimu. Vandũ vala ũtonya ũlika noka prosper nĩ nthĩnĩ wa kĩlĩmo. Kĩlĩmo kĩmwe nĩ kĩĩ kĩtetheeaa kya watermelon. Watermelon nĩtonya kũkumĩlya no kenda wĩ multi-billionaire. Kwoou mũndũ wĩ vu ndũkende wĩ desperate. Ũyasya kũina nũndũ wĩna mawĩa nyie nĩkala mana nĩ, ĩĩ, kwandĩka maũndũ matekũeleka. Ĩka ũĩme. Ĩĩ. Ũĩma nĩ kũjaribu, kũjaribu, kũjaribu. Na wĩsya kwĩsĩthĩa maũndũ wakũnie nesa. Yeah. Kwoou amũika maitũ malike nĩmanĩ. Malike nĩmanĩ. Asante wĩthikĩĩsya, nĩkwatya kana nĩwakwata kĩndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi. Twethĩwa nake Felix Kioko. Yes, agronomist kana mũtaalamu wa maũndũ ma mũũndanĩ. Yeah. Asante wĩthikĩĩsya, ĩndĩ ĩsu nĩyo twethĩwa nake mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ. Nĩkwĩie kana vaa nĩ kũũsomethya, kũũtanĩthya na kũũmanyĩthya. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyo wa Nzioka, kĩngĩ ta kĩĩ twĩthĩe nĩ Wakatano.